Alright o, so Rosemary Mure don reply people wey dey wish her bad o. Tonto Dike advice to her haters. My correct, correct people dem, Rosemary Mure and her husband Churchill wey just come back from vacation. After all the enjoymentation, she still pass see her family. They still enjoy there together, even with her mother sef. Alright o, so e be like say she don kuku come back Nigeria or she still dey there o. But e get wetin be shele. Yes, so one TikTok video wey she do, wey people come dey read meaning to it. Even me sef, I follow read meaning to am based on, you know, how the TikTok video take shele. But that one no mean say I don ever go church or I don do fasting say, "Rosie, your marriage must break." Wetin concern agboro with overload? It's just the impression the TikTok video created. Na im make, you know, one or two people they come talk about and say, "Ah, is it that trouble don dey for paradise? What is actually happening?" Well, the level there be say marriage is never a bed of roses, no matter how people tend to paint am say na bed of roses. No, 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 it can never be. Even you and your own twin, know how wey one day una no go get gbis gbos gbas. Ehen, you and your brother, know how wey one day una no go get gbis gbos gbas. Talk more of person wey grow on im own, you grow on your own. Everly, you know, something must dey, you know, one energy or the other must dey. So see video wey she been do, TikTok video. So she sit down dey feed her pikin, she come write say, "To the girls that call my husband without boundaries." Then one song too come dey play for the background. Say, "I go wire you koboko, I go do like this, I go do like that." You know say sometimes people fit dey play song like that, but they mean wetin they dey talk. Personally, everybody wey know me know me say, ah, sometimes me and you gbege gbege, I no go even cough you. Na song na go carry follow you. That's why sometimes sef, if I dey sing, even if no be anything sef, people go think say I dey sing for them. Today, my oga dey tell me say e get one day wey I been dey sing, think say na him I dey sing for. No, no be am. So some people dey like that. Sometimes I fit just say, "I dey, how you dey, oh, I no find trouble, oh, bad people. Wetin I do, oh, wetin, wetin." All those kind of level. People dey do am well well. I no be the first, I no be the second, and I no go ever be the last. People dey do am. So people read interpretations of some of those things. And the worst be say she even come write say, this one na for people wey dey call her oga for night. Wetin come connect that one now with TikTok video? Well, she don come out come clear the air o. Yes o. She say, "Why reading meaning into my TikTok videos? Oh my, see how una dey happy up and down on top wetin no dey. You people should not make me laugh, joor. Be like say wetin to talk about don finish. Well, carry on then, confuse lot. All I know is that that thing you are impatiently waiting for to happen will not happen. So get over yourselves." Well, just like I said before, and I'm saying it again, personally, I never go do fasting. I never even, you know, pray midnight prayer. I even pray daytime prayer. Say, ah, Rosie and Churchill marriage, you know, must separate concern agboro with overload. Na based on wetin she write, say, "This is for the girls that are calling my husband, you know, for late hour. This one na for una." Then come dey sing song say e go wipe them koboko, e go do this one and all that. So who knows? If you're happy, then it's good for you. I no sure say anybody dey wish you bad. Nobody is wishing you bad, but sometimes karma, una know as karma dey be na. Karma, ah, karma na bastard o. Karma no get brother, e no get sister, e no get mama, e no even get papa sef. So sometimes when you do something, it turns back, you know, and all that. But nobody is wishing that for you. Nobody is wishing that for you. If you're happy with your son, oh, praise the Lord, hallelujah. Nobody is wishing that. How about that fine boy? No, no, no. He need him papa, he need him mama. Tonto sef don move on with her life. So who are we to come and start wishing you bad? All right, so my great, great people dem, country people don shook mouth put for the matter. The first person here say, "A girl like this will kpai there in that marriage because of shame." So people come dey reply. First person say, "So true." Second person say, "One chance situation." Then the last person say, "I'm telling you, shame will not allow her open up, chai." All right, so another person say, "The breakfast go reach everybody. Maybe na your mate sef fit betray you for your own turn. Karma can't be bribed." So then the second say, "My dear, don't use because of what people will say and stay quiet. Your life is important than any other thing." Abi o. We sit down our own o. Now she go post video say, "To the girls that call my husband without boundaries." So, I don't know. Which husband, the one for film abi na for the physical one? He said, "To the girls that call my husband without boundaries," and you were not acting a movie, you sat down, you were feeding your son. Then you come dey sing song, say you go wipe them koboko, you go do this one, you go do that one. Ah, my cry cry people dem. Well, if we don misinterpretation you, we are sorry. We are sorry. I remember that time wey if we wan greet senior for secondary school, wey we no wan greet am, we go say, "Good afternoon, sinos." For our mind, that one concern you. Na you know, na sinos we talk, we no greet you. Hey, ah, Rosie Murray, nobody dey wish you bad o, my sister. Plenty problem dey for this country wey be say people dey hustle for. No be to go sit down dey wish person bad. Person wey dey go dey enjoy, dey fresh every day like tomatoes wey dey keep for corner water. Na im dey want. No, na you insinuate am. You insinuated it, you started it. Na im we carry the news. No be say na anything. So we are sorry. So my correct correct people dem, King Tonto too get wetin she write, wey I know say that one belong to person. She no just write am, e belong to person. When I read am, una sef go know say no, this one no be just talk wey just fly like that. No, they send am to person. Alright, so make I read am for una. So she say, "You can stand tall without standing on someone. You can be a victor without having a victim. I have confidence about my life that comes from standing tall on my own feet." Wow. Okay, you fit dey successful without, you know, making person cry. You fit marry person without marrying person husband. That is summary. Summary means say, I don't know, it might mean a thousand things, or maybe it does not really mean what me I am interpreting it to be. But I feel say she dey talk say, you know, e no good to build your castle for another person tears, because you can still do it without another person being a victim. So my correct correct people dem, that very talk, I no know who the thing belong to. It's either that talk belong to Halima Abubakar or e belong to Rosie. I doubt if it belongs to Rosie. I doubt. Or maybe even belong to a person wey we no know. Why I dey talk say e belong to Rosie? Una know say na dem don write, you know, something wey fit attract, you know, King Tonto to talk one or two things. So e get wetin Halima Abubakar bin write. Una know say she and Tonto sef, sometimes they dey gbege theirself and all that. E be like say they bin don get ish in the past. And e be like say Halima on her own self, she get ish with many people. Because every time she dey always dey dragging Nollywood actresses dem. So she come write say, "I am not among those whose priorities are misplaced. I am very proud that I have trained over 30 people through university, yet I am not 40. Meanwhile, people who senior me and wey never train people will be insulting me and sending me rubbish direct messages. If you want to learn real life lessons, stay on my page. You want to learn skills, you can stay. Aside from those, I am very nice person. Na advice I go dey give you." Well, all this one na side talks. Me, I am not understanding o, but I just want sing one song for una. If you want to talk to me, talk to me direct. Hey, talk to me direct. Hey, no dey go through corners. Hey, no dey go through corners. Hey, no dey go through corners. Why una just dey enter corner, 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 corner? Una no, is it that una no fit talk with una full chest? Like, I don't get it. Halima na im first write this one o. Na Halima first write this one. Then later, Tonto Dikeh come write that one wey she write so. But the time wey Rosie, between Rosie and Tonto, I no know who first write. That's why I doubt if that sub belong to Rosie. I no sure, because many things don shele wey Tonto Dikeh sef suppose react, but she no wan react concerning, you know, Rosie Churchill materials. You know, no need to react. He's married to another woman. He said he's happy. Oh, that's the most important thing. So no need for her to even react. Even e go be like say she still dey interested. So my correct correct people dem, I no know. I no know, you know, that sub before. I no understand. Well, I choose to stand under. All right, so my correct correct people dem, thank you so, so super much for watching. Make una subscribe. So, stay beautiful and bye.